Emva kokulinda isebe lemisebenzi yoluntu neziseko, abazali nabo belungela ukunyusa idolo xa elisebe linikezela impepha zikaphumaphele kwesi sikolo ze isakhiwo setyenziswe yiBantu Church of Christ. Usihlalo webhodi elawula isikolo usisakona ubazise ukuba elisebe aliza kuba safika namhlanje. Omnye wabazali babantwana besi sikolo uNandipha Mpongoshe uthi intlungu le bajongene nayo bengabazali. Ibhlungu kakhulu into esehleleyo. Sinabantwana and xa sithumela abantwana esikolweni as-expectanga into yokubana sifumane the kind of bullyism esiyifumanayo ngolu hlobo. Siye sabizwa nguprincipal namhlanje wasihlalisa phantsi njengabazali wasixelela. And sixelela into engaqala ukwenzeka. Ndingomnye wabazali kudala befundisa abantwana apha esikolweni. So ukwazi uba isikolo sasinikwa ngudepartment ngo-2015 ndandikhona. Ungena kwethu esikolweni ndandikhona. So thina yonke into esiyaziyo andiqondi into yokubana ivakala kamnandi nakophi nomzali. Sengumzali ongena umntana apha esikolweni into yokubana kufumaniseke ukuba abantwana bayakhutshwa ngenxa yenkonzo. Ukona uthi ufumene imbalelwano kwisebe lemisebenzi yoluntu namhlanje eyazisa ngokuhlehlisa ukuza kwalo. Namhlanje according to i-appointment yethu ke no Public Works silapha singabazali, lapha singabahlali, bantwana bavulile kakuhle esikolweni bangenile sothusiwe ke basisalinde uPublic Works kwangena i-email ngoku ethi bayayipostpone i-meeting, bayipostponela ungomso ngo-12 bathi venue to be announced. So sisekulo dilemma ke ngoku, kodwa ke sekunjalo sisamile thina sithi wonke umuntu ofuna usibona uzawuza apha esikolweni. Ingxaki ayikho sekwi-buildings zaka-Public Works phaa offices zabo, ingxaki ilapha esikolweni eNew Brighton SDA Primary School. So sifuna ke baze apha bazo-adressa apha abazali, bazo-adressa ootishara, ba-adresse ne-community as isigqibo sethu besinaso nabo. Umququzeleli we-EFF kumasipala eNelson Mandela Bay uSinawo Thambo uthi babone kunyanzelekile bengulombutho ukuba bangenelele kulomba wokuba abafundi baphume kwesakhiwo. Si-EFF sizele into enye apha ukuthi senze sure abantwana babe seziklasini isikolo siqale. Sazisiwe izolo ba kukho inotice yeleta efike from Department of Public Works ethi ba nesi sikolo singavulwa namhlanje iyasiya evictwa because of some dispute ekhoyo kunye necawa. So sababuza ba okay le letter nifumeneyo iphuma na ku sheriff of the court, iphuma nayo court kwathiwa hayi ihamba ne letterhead ye Department of Public Works. Sayibona apha ke ngokuba inabo bu illegal kulapho singena khona ba akho department of the state that can evict anyone without a court order from the sheriff and without providing an alternative accommodation. Sidibene ne school governing board nabahlali nabazali abafundi balapha basibriefa kwenzeka ntoni qaleni nini lengxaki nalengxabano banayo necawa, and sarealize ukuthi bana yikho icawa enoxabana nabantwana besikolo efuna ukukhupha abantwana besikolo ifaka icawa endaweni yabo. So sifuna ukwenza lo mediation, asizanga uzokulwa namntu, asizanga uzothatha cala, icala esilithathayo leli labantwana. Siyavuya ke banamhlanje iklasi siqalile. IBantu Church of Christ ithembise ukuphendula xa selihleli phansi ngalomba njengekomiti. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mtiki eGqeberha.